Biarin, biarin. Buat di jalan. Nggak apa-apa, biarin. Iya. Nggak apa-apa, bawa aja, nggak apa-apa. Boleh ya? Boleh, nggak apa-apa, bawa. Iya, nggak apa-apa juga. Kau baik-baik kau sama ibumu. Jangan nakal-nakal kau. Kalau disuruh kau mau. Tuh, Ya. Mau Om disuruh. Iya, jangan. Ini lagu si jali-jali. Hei, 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 mantep. Inilah dia memang kita bebelokan saya. Emang. Cari duit begini. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Jauh banget sih, Mak. Jauhnya tuh udah nyampe tuh rumahnya tuh. Emang ini belok ya, jalanan dulu ya. Kagak tuh rumahnya tuh. Tuh belok kiri. Jangan ini, jalanannya ini ya. Kagak nih, ini rumahnya tuh udah nyampe tuh nonton. Ini Jalannya belok-belok rumahnya. Iya, ini rumahnya udah sampai. Jangan coba ini ya. Iya, namanya di sini mau ke rumahnya berdempet-dempet. Iya, cakep ya rumahnya ya. Assalamualaikum. Tanya sih Mbak hilang lah. Assalamualaikum. Mana sih, Bang? Eh, Cing Emo. Iya. Iya baru sampai. Iya, ini kita pakaiannya. Iya. Macet banget. Macet udah macet. Kita nganter si orang dulu tuh. Ini lepas, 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 lepas. Ya, Di sini masuk, Non. ya. Siapa ini? Oh, Cing Emo. Makan Maya. Mikir. Ini siapa nih? Oh, ini Opan. Oh, ini Mira. Kak, nih. Ya, aduh, maaf nih, repotin. Eh, udah begini juga udah. Bapak, Iya. Jangan berisik sama orang. Bapak, apa-apa. Kan tadi kemalaman nih kesoreannya. Nganter si Nonon tadi belanja ikan tuh di sini muara angke. Iya, habis katanya kata Po Emon mau kondangan ke rumah ponakannya, Iya. nyunatin. Jadi saya ngikut ini, Po. Oh, tuh sunat lagi sunat tuh. Itu tuh lagi lagi ngencang aja disunat itu. Eh, ada tamu ya. Iya. Ini Nonon, kakak ipar saya. Oh, ini kakak iparnya. Iya, kakak ipar. Lah, nginep kali. Oh, iya, lagi nginep Oh, ini. nginep. Iya. Ponakan sunat. Iya. Non, makan, Non. Iya, Po Emon. Terima kasih, Po Emon. Nah, Apa ini nih? kita ngapain sih mau dia? Oh, itu disunat tangannya. Abang Kan dulu udah abang, belum, Mak? abang kan sama Ade dulu udah pernah mas sunat dulu. Ini kok mau lagi olok ya, Mak? Ya iyalah, dulu abang udah pas berapa tahun dia? 6 tahun jadi dulu ya Fadil ya? Udah, Lupa. Kan lu pernah anak rumah dulu waktu disunat tetap ditangkepin debu. Emang kan sunat. Hei, Lu makan non nasi kuning, lu tahu nasi kuning? ya. Mau minum. Ini Mpok, kalau ini siapa nih Mpok? Ini kok. Oh, ini Mpoknya, Mpok kandung. Kandung. Kalau ini Mpok ipar. Iya. Oh, iya. Lagi pada nginep, ponakannya iya, terus iya. lagi sunat. Ini maaf ya Mpok ya, Iya. malam kita kondangannya ya Mpok. Nggak apa-apa. Eh, Mpok Emon, ini kita kali udah takut ntar sampai sono kita sampai rumah kemalaman kita pulang kali ya Pirannya. Fadil ya. Ya, terserah Nonon ayo. Kalau mau balik sekarang, sekarang baru balik. Eh, Makan dulu, Mak. Makan dulu dah tuh, makan udah ada. Eh, bismillah lah. Eh, lu makan main caplok-caplok bismillah kali itu. Pakai bismillah. Tahu si Remot, nyai masih jalan jauh banget nih. Tuh abang suruh baca bismillah, saya kebobolan deh nggak baca bismillah. Jam-jam gak kali sih pelak gue. Udah di mulut. Mau minta sama orangnya. Maaf ya. Nggak apa-apa, makan deh. Iya. Eh, banyak tamu. Iya. Nah, iya lu dari mana tuh Ini ngomong? suami saya, bapaknya ini lagi sunat. Oh. Oh, Po Emon ini ponakannya Po Emon. Ini ponakannya, laki empok. Ini ponakan laki empok. Nyemot saudaranya banyak. Banyak. Penyanyi mah dulu bapaknya tuh doyan kawin, nyeletekin bini. Bininya unggal kampung ada. Mana saudaranya jauh-jauh lagi. Kan ada puyeng naik kelapanya dong. Weh. Kan lu mau punya juga bukan maruk ikan. Oh, pelan-pelan. Iya. Ini puyeng. Lu makan no. Bentar lagi juga Cing mau pada pulang ini, tong. Buru-buru sih, Cing. Baru datang. Dari tadi Cing di sini dari sore harus nolong dikit takut ikannya bau dong, digerumutin langer di depan. Iya, basi. Tempatnya berantakan ya. Lah kagak juga berantakan, ada juga yang berantakan mana si Noron itu. Iya, ini saja. Kita ketemu lagi. Cing dah. Ya aja. Ya Enggak di mana-mana si Nonon anaknya begini ya. Buat ngajak mak kita mayat. Nah, bukan mayat, ini namanya apa namanya kalau kata orang mas silaturahmi ya. Iya, silaturahmi. Iya, silaturahmi ya. Ngomongnya bebas aja. Ayo pulang, Pak. Ih. Buat jalan. Bawa aja, enggak apa-apa. Jangan ya. Iya, enggak apa-apa juga, deh. Pulang yuk. Iya, biar. Tinggal sopan jangan pakai piring-piringnya dong. Kita kan jauh, bukan semua rumah. Ini mau bawanya bagaimana? Bungkus. Enggak apa-apa, ya dibungkus, dibungkus ya. Udah, ya. Udah jangan. Mau tong. Ini mau tuh nih, katanya mau. Udah udah kasih nih. Non, kafiran demen kalau mau dikasih koseran demen. Salah dah. Jangan jorok begitu. Maaf ya, Nyai. Udah, ini aja udah. Udah. Enggak ada, ini aja lah. Ini jeruknya, jeruknya mana? Udah. Rasa tahu kan? Abang punya nasi kuning. Ayo salim. Salim dulu, pamit. Bilang apa? Bilang makasih ya, Bang ya. Manteng ya. Makasih. Ya. Emak belum persen yang sunat ini. Ya, Makasih ya. Makasih ya. Emang gitu ya. Makasih ya. Makasih ya. Oke, makasih ya. Kita belum persen yang sunat. Tadi lu tuh urusin dulu tak. Bukan aja cuma nggak mau mensen. Urusin dulu aja lu mau saudaranya. Bentar nyai pulang tong ya. Biar pinter ya tong ya. Biar pinter jangan kayak si Nono. Ayo tong pulang ya. Tinggal lagi aja. Tolong dulu. Ini salaman lagi dia. Saya kemeru. Ya, terima kasih. Assalamualaikum. A few moments later. Udah mau nyampe rumah ya, Maya. Abang lapar, Ma. Lapar tuh, Non. Tuh ada orang Indomie, ke warung Indomie aja daripada jauh-jauh ke rumah. Kalau udah kelaparan tuh Indomie. Masak lagi di rumah. Udah bilang ya ambil Indomie aja, bilang aja lu beliin ya. Udah yuk. Makan ya. Jangan lama-lama mah udah malam. Udah yuk beli Indomie di rumah. Lagi enak dia mah Indominya ini. Lah, ada sih, Om. Om udah lama, Om. Wah, udah. Ayo pada makan ini dulu. Makan Iya, ada mau makan Indomie di sini. Udah enak di sini Indomie. Ayo yuk. Iya. Kita mau makan Indomie nih anak-anak saya, Nak. Oh iya. Makasih, Om. Oke. Piring dulu, piringnya. Makannya. Nyai, emang bisa duduknya tuh. Tuh nih, udah ojek-ojek. Ini pada samping mak susah. Bawa aja, sekarang udah begini aja nyai, Mak. Ngimpu aja nyai. Udah cepetan mau makan apa? Kau baik-baik kau sama ibumu. Jangan nakal-nakal kau. Kalau disuruh kau mau. Tuh, Om. Ya. Mau, Om, disuruh. Iya, jangan malas-malas. Jangan minta duitnya aja. Ya. Iya. Kata Om tuh. Tapi kalau nakal nggak apa-apa ya, Om. Tahu. Ini kata orang tua. Sayang sama emak. Abang nggak pernah nakal. Iya. Iya, nggak ada anak orang nggak bener. Nakal jadi. Ya nggak ada doang sih. Om lagi sendirian, Om. Iya. Oh iya. Sehat terus ya, Om ya. Sehat. Ini lagi kan. Gulanya banyak apa sedang nih, Po? Oh, sedang aja, Pak. Maaf. Sirupnya rasa apa? Rasa jeruk aja. Iya, Sama. samain aja. Sama tong nyai jeruk. Duduk semua aja mah, biar gampang mah, biar cepet. Iya, siap. Keesokan harinya. Pak, gue pusing loh dari tadi pilot saya cari-cari nggak ada loh sampai sekarang. Emang dia kemana? Saya tidak tahu loh. Saya pusing cari-cari dia sana sini tidak ada loh. Di rumah tidak ada. Tapi kamu sudah cari di mesin cuci mungkin oh. Ya, Papa, lu bilang anak kita pakaian kotor ada di mesin cuci ya. Jangan-jangan dia lagi di sawah si Nono nah. Oh, pasti. Ah, tadi Howe lihat si Pilo lagi jalan sama anak si Nono loh. Oh, itu bertiga udah kayak perangko. Ah, iya. Gala-gala anak si Nono nah. Pilo jadi bandel kayak gitu, Pak. Iya kan? Ibu maaf ya Maya, jadi ngerepotin emak nih. Nggak apa-apa. Ya. Po Neneng makasih ya Po Emon ya. Iya, kan kemarin juga lu ngebantuin gua nah. Iya, sekarang Neng ngebantuin emak. Iya, maaf ya Maya. Iya, nggak apa-apa, emak juga tuh sama emak itu. Iya, terus sama emak bagus-bagus banget tuh Maya. Iya, alhamdulillah. Po Emon yang saya ngebantuin. Lah iya kemarin lu nang ngebantuin gua non. Iya, cakep banget ya. Udah gede tahu-tahu ya. Iya. Ini mau bantuin bener. Iya, mau nggak apa-apa ini bantuin saya. Nggak apa-apa, ini saya bantuin. Iya, Ayo, di sawah yang mana, Nong? Tuh, sawah saya. Oh, ini. Ini ke jalan. Aja, tungguin dulu. Iya, weh, nggak nakal. Ya. Ya. Memang, Nong. Iya, Mak, aduh kalau dia udah berkumpul bertiga udah rese repot dah. Bang. Bagaimana emak enar ini? Aduh, mama pusing pala jadinya. Oh, ikut dong. Wah Pilo dateng. Gua mau Iya, nanam padi ya, mau nyuci. Iya. Anak bangor semua. Udah cepetan lu, cepetan kalau mau ikut. Malu tahu kagak lu kemari? Tahu nggak? Udah biarin Mak. Iya. Ikut ah. Ayo. Ikut ya. Iya, ayo. Ayo. Udah turun, Mak. Udah mulai nih. Mundur, sawit. Lu siapa yang nyuruh turun? Wajib aja di sini di pinggiran. Gimana sih kayaknya? Masih meme lu, ngomel lu anaknya dibawa ke pesawat lu. Lu jangan lu. Oh, nggak nakal. Jangan turun-turun. Lu yang mau turun lu. Jangan dulu kecil kecil. Enak banget ini. Iya, enak. Ya, ada ini nih, medemen kan. Anak sapi tuh. Lo anak Tuh si non, meme. anak si meme. Pada lagi ayah. Iya. Iya, udah bergabung bertiga dia. Ngapain sih yang ngintilin mulu itu anak? Non, dia ngapain ikut-ikutan ke sawah, Non? Blok sawah mah, blok non. Bilangin non. Kayak perangkok. Anak mak lu awas lu ya, lu pada main cebur-ceburan lu. Kita ke sawah ya. Anaknya dia ikutin. Bukan di rumah, enak adem. Kan kita cariin orang tuanya biar aja. Mestinya rungsep lagi ayah. Iya. Emang iya. Emang bener emang itu mah. Udah bangun, Mak. Bangun. Si Meme anaknya Iya. kemarin ngegebrakin mangga muda emaknya. Ini. Tuh, si Memenya kagak tahu nih, Nyai. Kalau dia tahu ntar, aduh. Iya, pasti. Bukan Sama bangun. dah, udah samanya, udah Samanya sama ya? bertiga, udah sama aja banget. Aduh, meme anak lo, no. Sama lagi ikut-ikutan. Paling-paling ini mama. Ini. Masa? Bukannya lagi ya. Daripada ngomong ya, enak banget ya. Nggak berasa lagi, langsung sampai tak aja. Nggak berasa lagi. Nggak berasa lagi. Aduh, ampun ini. Nggak berasa lagi nandur. Yang enak pada kiok ini ya. Yang enak pada kiok. Kita nyari kiok nanti di bahasa sayur ya. Iya, betul. Iya, enak bener. Dingin, enak, mantong. Gorengan. Non. Biasanya men emak ini kalau nandur Mas Awi. goyang. Iya, Mas Awi biasanya kalau Mas Awi, capek nyanyi lah kita biar kagak capek. Iya. Iya, ini apa sih? Nyanyi apa kek? Mas Awi mah kan suka nyanyi Oh dulu. iya. Iya. Hai, ini dia si Jali Jali. Sayang, sayang. Hei. Ini lagu si Jali Jali. Hei. Hei, hei, mantep. Inilah dia memang kita bebelokan sayang. Emang. Cari duit begini. Bagaimanakah kelanjutan dari nandurnya Pok Nonon ditemani Pok Emon, Nyai Kisut dan Nyai Sawi? Saksikan terus keluarga Pok Nonon. part selanjutnya.